Kedamtang Vosik niphai pho arni Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along Rongpi Chingrum Amei padoponsi Karbi Anglong arlo kedo-an arongpi atum ta chetongdunpet pensi katalon padopon. Lasonsi methang kur hijan angbong kachechinine det ajok korte muti ingjir anta chehilo bomlo. Lasi kur hijan kachechini akenangsot lapen methang akur keplang kephi kachechini akenangsot pu pen Rongpi Chingrum pu kedamtang aningkan pen pangchengponsi Aru niphai pho arni Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along Rongpi Chingrum Amei ingdeng hini mesen pen pachunpon. Ingdeng hini Rongpi Chingrum Amei along manpeng kedo atum aphan karcho asai dengpon. Lapen Rongpi akur along kevangjilang arni kopipi asaisi keklemponjima laso aphuthak sitame chethan chimun padopon pusi Sarsing Rongpi lapen abarim MP Jayanta Rongpi atum pen ningjepon. Rongpi Lokhum, keplang kephi kadokave phurkimo lahai kopusonsi kerim nangjima, kangchap nangjima, laso aphuthak chingvailo, ansose kepangtang nangji koson ma lahai chingvailo. Lapen laso alogot abangke kadokave, la Rongpi akur kechingrum pen Rongpi akur keplang alogot ma Karbi akhei aphurkimo pen chenglo, Karbi akhei ajutang, Karbi jutang, Karbi akhei ajubat, Karbi akhei aphurkimo ta pangtang aphan abangke chingvaiponlo. Bon abang, ilitum abang, laso abang, mane khei along hamphang along isi chaos a society, mane itum abang ulta pulta dokoji. Ade putung ke abangke ilitum Karbi akhei atum abangke charkan longle. Ilitum chehangtap longle pu alam do. Lasi laso aphuthak pen non ilitum kadokave Karbi atum ta amena mena akur pen bang, keplang kephi kadokave pini kechingrum amei bang chibibomlo, bang chetarlibomlo. Bangso Rongpi Chingrum Amei along kapatirpipon lake Sarsing Rongpi, Akash Rongpi, Chandra Sing Rongpi atum pen danglok penang an arongpi atum cherapdunsi Rongpi Chingrum Amei mesen pen mei pajutpon. News report, Karbi Anglong Live.